Bir çağ kapanırken dünya sessizdi. Saraylarda ihtişam, sokaklarda yoksulluk hüküm sürüyordu. Bir imparatorluk, yüzyılların gücüyle büyümüş ama artık kendi gölgesine yenilmişti. Osmanlı İmparatorluğu, bir zamanlar 3 kıtaya hükmeden bu dev artık ayakta zor duruyordu. Halk yorgundu, ordu dağılmıştı ve umut çoktan unutulmuştu. Ama tarih hiçbir zaman tamamen ölmez. Yıkılış anlarında bile yeni bir fikir doğmak için yer arar. Ve o fikir Anadolu'nun tozlu topraklarında filizlenmeye başladı. Gerçeğin ardında bir başka gerçek vardır. Beyaz Tavşan'a hoş geldin. 1914'te Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı, Almanya'nın yanında savaşa girerek tarihin en büyük fırtınasına yakalandı. Düşman donanması Çanakkale Boğazı'na dayandı. Ama karşılarında sadece askerler değil, yurt sevgisiyle yanan bir halk vardı. Bu savaşta kahramanlık sadece emirle değil, inançla doğdu. Mustafa Kemal, anafartalarda "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" dediğinde o söz bir milletin ruhunu ölümsüzleştirdi. Ama o cephede yalnız değildi. Yahya Çavuş mevziisinden tek adım geri çekilmedi. Seyit Onbaşı 276 kiloluk top mermisini tek başına kaldırdı. Nezahat Onbaşı 12 yaşında tüfek taşıdı, askerlerin moralini yükseltti. Nusret Mayın gemisinin kahraman mürettebatı düşman donanmasını boğazın sularına gömdü. Çanakkale yalnızca bir zafer değil, bir milletin "ben buradayım" deyişidir. Savaş bittiğinde Osmanlı kaybetmişti. Ama Mustafa Kemal pes etmedi. 1919'da Bandırma vapuruyla Samsun'a çıktı. O vapur sadece bir gemi değil, bir milletin yeniden doğuş umuduydu. 19 Mayıs sabahı Anadolu topraklarına bastığında henüz kimse farkında değildi ama tarihin yönü değişmişti. Amasya Genelgesi yayınlandı. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum ve Sivas kongrelerinde Anadolu'nun her köşesinden gelen temsilciler artık kaderlerini kendileri belirlemeye kararlıydı. Ve o direnişin içinde yalnızca erkekler yoktu. Halide Edip adı var, cephelerde konuşmalar yaptı. Kara Fatma müfrezesiyle savaş meydanlarında yer aldı. Şerife Bacı cephane taşıdı, donarak öldü ama mermisini korudu. Nene Hatun azmiyle bir nesle ilham verdi. Ulusal direniş sadece askerlerin değil, bir halkın ayağa kalkış hikayesiydi. 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Artık millet kendi adına konuşuyordu. Sakarya'da, İnönü'de, Afyon'da verilen savaşlar, yoksulluk içinde kazanılan destanlardı. Fevzi Çakmak, savaş stratejisini yöneten akıllardan biriydi. İsmet İnönü, İnönü muharebelerinde direnişin simgesi oldu. Kazım Karabekir, Doğu cephesinde zaferler kazandı. Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, hepsi aynı idealle savaşan komutanlardı. Ve cephede isimleri bilinmeyen binlerce Mehmetçik, Cumhuriyet'in temeline kendi canını harç etti. 1922'de düşman yurttan atıldı. Lozan'da diplomatik zafer geldi. Yeni bir devlet doğmak üzereydi. Ama bu zafer sadece askeri bir başarı değildi. Bir zihniyetin değişimiydi. Artık halk yöneten değil, yönetimin sahibi olacaktı. 29 Ekim 1923'te meclis toplandı ve o tarihi cümle duyuldu. Türkiye Cumhuriyeti ilan edilmiştir. Yüzyıllar süren saltanat sona ermiş, yerine halkın iradesi geçmişti. Cumhuriyetin kuruluşu, bir halkın "ben varım" demesinin en güçlü ifadesiydi. Atatürk, Cumhuriyeti sadece ilan etmedi, onu yaşatmak için her alanda devrim yaptı. Halifelik kaldırıldı. Harf devrimiyle yeni bir dil doğdu. Kadınlara haklar verildi. Eğitim, sanat, hukuk, bilim alanlarında çağdaş adımlar atıldı.
ve bu süreçte yine nice isimler Atatürk'le omuz omuza çalıştı. Sabiha Gökçen, Türkiye'nin ilk kadın pilotu oldu. Afet İnan, tarih biliminin öncülerinden biri haline geldi. Mahmut Esat Bozkurt, hukuk devrimini şekillendirdi. Celal Bayar, İsmet İnönü, yeni Türkiye'nin kurucu kadrolarını oluşturdu. Cumhuriyet kurulmuştu ama Atatürk'ün aklında bir mesele daha vardı. Hatay. Hatay benim şahsi davamdır dedi. Yıllarca diplomasiyle sabırla yürütülen mücadele sonunda 1939'da Hatay halkı kendi kararını verdi. Ana vatana katılmak. Bu, Atatürk'ün ölümünden kısa süre sonra onun vasiyetinin gerçekleşmesiydi. 1938'in Kasım'ında Dolmabahçe Sarayı'nda saat 9.05'te bir çağ sustu. Ama Atatürk'ün fikirleri susturulamadı. Çünkü o, Cumhuriyeti kişiler üzerine değil, fikirler üzerine inşa etmişti. Bugün Cumhuriyet 102 yaşında ve hala aynı güçle nefes alıyor. Çünkü onu kuranlar yalnızca Atatürk değil, onunla birlikte yürüyen milyonlardı. Kadınlar, çocuklar, öğretmenler, askerler, çiftçiler. Cumhuriyet sadece bir sistem değil, bir bilinçtir. Bir halkın özgürlüğünü seçme iradesidir. Ve o irade hala bu toprakların en güçlü sesi olarak yankılanıyor. Bu hikaye bir imparatorluğun yıkılışından bir milletin yeniden doğuşuna uzanan yolculuktur. Atatürk komutanların komutanıydı ama Cumhuriyeti kuran halkın kendisiydi.